madera. Esta revera está sola, güey. Voluntario, instrucción. Se está dando segunda alarma de incendio, 6-0. Dos voluntarios con Policán. Vamos, vámonos. Mira, hay que llegar al carro, equiparse al tiro, porque está declarado ya. Y está agarrando esa ferretería, X2 a central de X2 con conductor, cuartel 2 con conductor. Para el cuartel 2. Conforme, segunda alarma de incendio, Camino Enrique y Alameda. 202 a central para que móvil R1 genere puesto de abastecimiento en Galvarino. Conforme al punto de abastecimiento, Galvarino. Ya, central, atención. Necesito que me solicite de inmediato cepa y... Ahí en la ferretería. Tenemos propagación a la ferretería que se encuentra el pasajero de Camino Enrique. El único acceso al campo de la propaganda se va a la casa que ¿Sí? la casa, el incendio va hacia abajo, está Ya. fuerte, Ya. es madera. Es un aserradero con salta. Ya. Está ya pagando para la próxima casa acá. No hay otro acceso, tiene que Ya. Adelante, por Alameda. 202 a 2. Segundo unidad del Pueca. Esta camioneta necesito que la saquen si pueden. Sáquenla por si acaso. 202 a 2. 202 a 2. La posición. Lo encontramos en el paradero, en el cruce hacia Cerro Verde. 202 a 2. Adelante. 2, estoy aquí en el callejón. Tengo móvil B1 afuera en el callejón. ¿Usted qué unidad tiene allá? Yo tengo el B2. Déjeme a la unidad B2 que continúe y usted trabaje con B1. Ya conforme. El Z, el posicionamiento. No, no tenéis nada que hacer ahí, ahí apagarlo. Cuéntame. No, esa es el aserradero. Esa es la mueblería. No, aquí hay que sacar nomás. Mira, tengo una provocación a otra casa, pero esta cosa me está quemando aquí full. Esta casa que necesito salvarla sí o sí. Esta casa necesito sacarla sí o sí. Adentro tengo una vivienda. Necesito esta casa. Aquí atacar a estos chiquillos y enfríame primero esa. Méteme guante, me equivoqué de cutona, no es la mía y no tiene guante, nada. No sé si lo esa casa. Bueno, 00, las comunicaciones, 60 los móviles de paso. ¡Consulta! ¡Ahí no hay nadie! Aquí en esta casa. Ya, necesito que evacúe esta casa, sí o sí. Que la saque, sí o sí, que necesito que si puede sacar cositas, vaya desocupando un poquitito. Sí. B1 de agua, B1 de agua. No, por lo menos nada todavía. Si yo sin abastecimiento quedamos cagados. Parece que está sin solicitarlo yo. Sí. Sí, porque como dijeron que era la ferretería. No, los pasaron voluntarios. Es que mira, aquí si... Mira. B1 de agua, B1 de agua. Chiquillos, remojen primero esta casa. Mójenme primero esta casa, ya le pedí el agua. Agilice el agua. No tengo guantes, lo pasé ya.
Mi caballero, ese autito ese, por favor, si me vayan sacando esa camioneta igual, por si acaso. Acá nadie lo que hace al lado. Ya. Ahí va el agua, chiquillos, va el agua. Mojen primero la casa, mojen primero la casa. ¿Quién no se fue? Puta la agua, ¿no? Uno podría realizar lo más rápido posible para poder cargar el moldeador porque hay problemas siempre pelea. No, si te quieren con imposible. Oye, necesito que me mojen esta casa. Pero por eso me mojaron la casa ahí. Es que no puedo sacar, no sé cuánto, tenía una salida del... Es que no puedo sacar una línea del B1, que lo dejo. ¿El B2? El B2 está por el lado de allá. ¿Me están atacando por allá? No sé qué carro tengo ahí. Ya, ¿te podía sacar una línea 70 entonces? No, es que mira, necesito, vamos, aproximar otra línea 70 pasando que tiene el carro. O sea, los chiquillos, no sé quién está armando el pitón ahí. ¿Quién te cargó el pitón ahí? Julio. Dile que trabaje eso, dile que apague eso primero. No, es que mira, al lado del... ¿Todavía no? ¿Alguna información? Negativo, tenemos la propagación, o se cortó la propagación. Al momento tengo peligro de propagación a vivienda urgente del incendio. No, primero no hagamos ni una hueá todavía. Tengo una línea de... Todavía no, es que todavía me tengo trabajando en línea 70 todavía. No puedo hacer nada todavía. Adelante. Sí, lo tenemos ahí. Al momento manténlo afuera porque hay muchas personas aquí adentro y estamos trabajando con 2 líneas solamente. 102 a 2. Wilson, fuera. Adelante, 102. Tengo voluntario por atrás. Se metió el civil para adentro, lo voy a ver. Aviso por si acaso. Conforme 202, 203, no sé si recibió. Al momento tengo propagación hacia el liceo, que me está propagando directamente. Suerte que lo tenés que ver ahí. ¿Cómo? Tengo un vehículo saliendo. No atreven salida que lo deje más allá, lo diga. Oye, necesito tronzadora que me corten esas rejas, chiquillos. Ya voy. Desconectemos la línea y alarguemos al tiro con esa, por favor. Esa es la línea de 52. Mira, el Z necesito que se vaya para el B2 para los chiquillos.
Punto 2 a 2, el móvil Z2 se vaya a dirigir para su sector. Anda a avisar que vaya llevando los chiquillos. Cuéntame. Sí, faltamos hacer ya. La orden fue clara. El B3, ¿a dónde se encuentra? Tengo 3 personas con el chiquillos. Necesito que ordenen las cosas afuera con 2. No, el comandante está por el otro sector. Claro, tiene una manguera. ¿Cómo tiene una manguera? Mira. ¿Detrás de ese fuego que está ahí? Hay una casa y la prendió. Mira, la cosa es que tengo personal trabajando por el otro sector. Ya, la casa está No, pero mira, todavía no puedo hacer nada si no pagamos todo esto, lamentablemente. ¿Qué no van a pagar en la casa atrás? No, pero es que la casa está voluntaria trabajando por el otro sector. No hay línea. Tengo esta línea solamente. No hay. Tiene otra línea. Entonces están para tirar otra línea. Lo fome que... Pues al final así trabajo con otra línea 70. Lo que pasa es que se puede hacer porque es puro papel No, sí combustible. sé, sí sé. Viene a pelear conmigo, weón. Le dije, baja la fuente de calor y se escapó a la casa. No, la casa, esa casa lamentablemente dice que no pueden hacer mucho la que está aquí al lado. Atento 42. Que me ordenen bien esta sala. Ay, ¿qué va a cortar eso? No, esa weá no era la weá de al lado ahí. Un carro al corte, el incendio inmediatamente por esa sector. Weón, ese no era al lado de allá, weón, al lado de allá. ¿Se lo corto? No, si la sacabrieron de ahí. Voy afuera aquí porque si tengo que carabinero afuera. Sí. La inglesa aquí me saca todo el personal. Me saca toda la persona. 42 a 2, ¿cuál es su ubicación? 42 a 2. Mira, tengo una línea grande ahí y no te está haciendo nada. Esta línea no te va a hacer nada dentro. No, si no podemos meter muchas líneas 70 porque me quedan carro, si no aguanto carro, man. Apoya, háganme una larga esta línea para meterme. ¿Pero para dónde te querés meter? Diego, tengo una línea 70, no está haciendo nada, imagínate una 52. No puedo hacer ni una propuesta, no puedo hacer ni una. No, sí sé. ¿Y querés una larga 70? No, si no podemos matar esta guata, Diego. ¿42? Tengo una línea de 70. Mira, quieren colocar La wea rápido, atrás hay una casa que se está no, quemando. sí, pero tengo una línea que necesitan otra línea de 70. Aquí en este sector tienen. 42, me informa la situación. 42 a 2, la situación del momento. Que nos solicita el personal de acá que está trabajando por la orilla de la alameda, que dos casas comprometidas por la parte posterior y estaríamos trabajando en el momento, pero estamos cortos. Atento 42, atento 42. Adelante, para informar que fácil de combustión con una casa propagada a la parte posterior de la ferretería.
¿En qué te ayuda aquí? Alargue para las líneas para llegar a la parte posterior de la casa. Esa con la de 70, con la 70, todavía tiene más línea. 70 para allá y llega a la parte de atrás. Ya. Una difusa. Tenemos 70 para allá entonces, pues esta. Tenemos la de 70 para el fondo ya. Sí. Vamos chiquillos, vamos largue, tenemos largue para esta ya, tuya. No, avancemos pues chiquillos, para ese sector. Vamos a están haciendo la larga de esta línea, chiquillos. Vamos a hacer la larga. ¿Y la larga de la 70 la hicieron? No, hay que hacer la larga de 70. Ya, para de llegar con esta 50 línea. están haciendo otra porque tenías que bajar temperatura acá. No, que mira, no podemos pagarlo con lo que tenemos. Con la carga calórica, trato de alargar esta línea de 70. ¿Señor la línea 70? ¿Línea 70? Sí. Vamos ahí. Sí. ¿Y 70? Sí, 70. Acá una más de 50, dos. No, necesitamos las tres más de 50. ¿No? Vamos. De aquí vamos a tener que hacer el largue. Vale. Cortito. No sé. Cortan esta línea. Esta línea necesito cortar. Conéctala. Conéctala esa. Esa línea tráela igual. Adelante, Gonzalo. Gonzalo, estamos haciendo alargue. Ya, ¿te conectas? Emma, tú conectaste a la línea. Esta es la segunda línea. Esta es la segunda. Esta es la cola de esta. Ya, y esta necesito conectarla con esta. Vale. Ya, pero necesito desenredarla primero.
Gonzalo, sigan tirando línea 70 para adentro. Atento, 42, puede ingresar a la parte de la ferretería del interior. Sigan tirando línea para adentro, Gonzalo, de 70. Nico. Nico está por el otro lado. Atento, 42, atento, 42, ingresa al interior. Sí, si quieres que tirar línea. No, la línea de acá, la roja, la que tengo acá. ¿Esta? Sí. ¡Ya! Necesito que tiren la línea para allá. Tienen harta línea ahora. No va la presión del... Por el alargue necesito que tienen más línea. Está todo enrollado acá, necesito que tienen más línea. La roja esta. Va adentro. Este incluso pasó por debajo del auto. Hay que tirar algo, Guido. Adelante. Como mi capitán necesito que tiren línea para adentro. Para toda la línea aquí, pero necesito voluntarios para tirar línea para adentro. Esta roja, necesito que la tiren más para adentro, chiquillos. Esta más para adentro. Cuidado, chiquillos. Esta línea, Peña, tenemos más. Se queda trabado por aquí. Espérate, que yo trabajo, Ya, ahora tienen para allá. Tienen para allá, no, chiquillos. Tiramos esta línea para adentro. Vamos. Adelante. Más para adentro. 42 a 202. Adelante. 202, envío un villero adentro. Tania. Necesito un villero que me puede ir a buscar. Sí. Déjala aquí, no. La rosa, chiquillos, para arriba. Ahí va más línea de la de 70 para que tiren, chiquillos. A ver si llegan con eso. Ya conforme para que el B1 del agua. Todavía no, corte B1. Ya es. Por el callejón, a orilla arriba había personal de tercera, si no me equivoco, que cuando esto. Al momento, al interior, un voluntario tercera compañía, al momento se está retirando del lugar. No, espérate, tiremos bien la línea, chiquillos. Ya, ayúdenos a tirar más línea para allá, chiquillos. Ahora va el agua.
va el agua, ahí va el agua. Ya, sí, ya llegó. Sello central. Sello central. No, hay que esperar a apagar eso. Que nos paró el rollo. Ya, pero mira, tengo trabajando 3 líneas de 52 más la de 70. Veamos que no se nos pase para acá, si tenemos que mandar 2 líneas para este lado, mandamos unas 2 líneas para acá, porque ya está quemado, ya no importa, pero que no se nos sube para acá, mira, eso es lo que tenemos que tirar. Esta es la única que va por encima de allá, nuestra costa le metió uno por el borde y la otra en el centro. Mira, por lo menos tengo mucha gente adentro y muchos voluntarios. ¿En qué le puedo ayudar? Yo necesito despejar gente, man. Ya, Que me salga la mayor gente para trabajar bien porque están tirando líneas para todos lados. ya. 202 a 203 van 3 voluntarios a despejar gente porque hay mucha gente ahí. Ya, conforme. No, el liceo ya está agarrando un poco ahí. 202, a ver, uno, ¿cómo andamos de agua? Va el agua. ¿Cómo andamos de agua, B1? ¿Cómo estamos de agua? Al